Si a ti te molesta mucho lo que es la lluvia o no te gusta que llueva, pues cuídate mucho porque a veces tiendes a enfermarte mucho. Yo me gusta la lluvia, pero no me puedo andar mojando mucho porque tiendo a enfermarme muy rápido. Y como a veces uno no se alimenta bien y nuestras defensas no están bien, por eso tendemos a enfermarnos un poquito más. Pero pues cuídate mucho si es que andas en la lluvia, en la calle. Báñate después, eso no sé si funciona para todos, pero a mí en lo personal, si me mojo cuando llueve, me termino bañando después para no enfermarme y funciona. Quién sabe qué tan cierto sea, pero a mí me funciona.